Malawi Today. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Madzulo abwino ukupatsirani nkhani izi ndine Chance Muzopanda poyamba mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha PP ya Joyce Banda waika ntchito yothetsa ulova komanso kubwezeretsa chuma mchimake ngati zinthu zomwe ayikepo chidwi chachikulu akalowa mboma. Bungwe la PAC ladzudzula zipani ku mchitidwe wochitirana za mtopola komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Dziko la Britain latsindika kuti lipitiriza kudzipereka pa ntchito yotukula maphunziro apamwamba a nzika za dziko lino. Ndipo mzamasewero bungwe la CAF latseka ndondomeko yolimbitsira osewera mu mpikisano wa Champions League ndi Confederation Cup. Tsopano nkhanizi mwatsaranetserani. Mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwenso ndi president wa chipani cha People's Joyce Banda wati chisankho cha pa 16 September chikupereka mwayi wapadera kwa achinyamata owasankha iwo ngati mtsogoleri yemwe adachitapo kale zakupsa pa nkhani yothetsa ulova. Banda aneneza lero ku Lilongwe pa zokambirana za opikisana pa mpando wa utsogoleri ndi achinyamata zomwe likukonza ndi bungwe la Youth and Society Yes pansi pa mbungwe wa Youth Decide Campaign mogwirizana ndi Zodiac Broadcasting Station. Izi ni zina mwa zomwe anayankhula. Ife tikunena kuti sikuvuta kwambiri. Ife tikuganiza kuti achinyamata ndi amene angatiwombole pambali ya ulimi. Ndi amene angamalime mbewu kokana kukalowa ntchito yofunsira. Zimene ndikunena apa akupanga zizathu maneba zathu. Kwathandizira achinyamata athu kulima. Koma kulima kuja alime mbewu zoti achita export. To diversify. Kuchoka pa fodya ndi chimanga. Kupita kukalima soya ndi sabola. Which is what I grow. Ine ndine mulimi wa sabola. Ndiye tikunena kuti achinyamata titathandiza akumapelephera sopano kuti mimi ndalimiramu sina kwanira koma ndikanakula koma ngongole palibe. Kupita ku banki akulowese uko. Malawi needs a special bank for farmers and young farmers for that matter, where they can go and get bridging finances zoti zathandizire kugula mbewu ndi kugulisa. President wa chipani cha People's PP a Joyce Banda. Mkulu wa bungwe la Yasa Charles Kajoloweka wati nthawi yakwana tsopano kuti achinyamata amve mfundo za atsogoleriwa ndi kusayinira pangano lothandiza kukwaniritsa malonjezano awo. Cholinga chenicheni cha mikumano imeneyi nchakuti tipereke mpata kwa achinyamata amene akutenga nawo gawo pa masankho amenewa komanso atsogoleri amene akulonjeza zinthu zambiri mu masankho amenewa. Komanso tipereke mpata kwa atsogoleri kuti atambasule mfundo zawo kwa achinyamata mmene atatukule miyoyo ya achinyamata ku Malawi kuno. Nde takhala tikupanga mkumano imene wayambirira nali Atupele Muluzi, alero tikumana ndi former president Joyce Banda. Onsewa ndithu anali ndi mpata woti alongosole meneno atazakwanitsire malonjezo awo amene ali mu manifesto yawo ngati ya chipani. Komanso mukumbuka kuti tinakhazikitsa ndondomeko ya National Youth Manifesto. Ndeti mafunanso kuti alongosole ndithu kuti azakwaniritsa bwanji zinthu zomwe anapanga endorse mu National Youth Manifesto. Komanso chachikulu kwambiri nchakuti tikulimbikitsa ulamuliro wa democracy omweno adindo kapena anthu amene akufuna maudindo siyana azitha ndithu kufotokoza kwa anthu ameneno akufuna kuti akavotere kuti akonza chani. Komanso kuti tikapanga masankho amenewa pazakhala njira ya mtundu wanji yoti tizalondoloze mmene mfundo zawo atazazikwaniritse akasankhira maudindo siyana. Ndefeyo a Youth and Society mogwirizana ndi Youth Decide Campaign komanso Zodiac ifeyo ntchito yathu ndongopereka platform kuti atsogoleri amenewa komanso achinyamata akambirane mfundo zikulu zokhudza chitukuko cha achinyamata ku Malawi. Mkulu wa bungwe la Yes a Charles Kajoloweka. Bungwe la Public Affairs Committee PAC lapempha otsatira zipani kuti apewe mchitidwe wochitirana za mtopola komanso kuti ngati achitidwa zotere alewe kubwezera komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Polankhula potsatira ziwawa za ndale zomwe zachitika ku Mtandire mboma la Lilongwe komanso Kasungu zomwe zakhuza zipani za MCP, DPP komanso Ford, mneneri wa PAC Guilford Matonga wati otsatira zipani akuyenera kulimbikitsa ulamuliro wa democracy nthawi zonse. Ife ngati Public Affairs Committee tikudzudzula kwambiri mchitidwe uliwonse wa ziwawa. Ndi chifukwa chake pa nthawi ngati ino Public Affairs Committee yakhala ikumana ndi iwo amene akupikisana pa maudindo awo president kuti aonetsetse kulankhula ndi awo otsatira kuti pasapezeke mchitidwe uliwonse wa ziwawa. Ndi mchitidwe umene waoneka
kumalo awiri amene mwafotokoza ndi mchitidwe umene ifeyo ngati Public Affairs Committee tikudzudzula kwambiri. Ndiye tikupemphanso kwa otsatira zipani zosiyanasiyana asapute anzawo pamene akupanga misonkhano yawo, kapenanso asatengera mulo m'manja mwawo pamene akuganiza kuti akukutidwa. Kutero chiwawa chimabala chiwawa chazake, sibwino kuti chiteroyi. Tipereke madando athu kwa iwo amene akutithandiza mwanjira ina, apolisi ndi amabwalo a milandu amene azitithandiza maganizo zimenezi. Tisatenge malamulo m'manja mwathu kuti tichite defend kapena timenye anzathu powaganizira kuti akutichitira zachipamba. Guilford Matonga, mneneri wa bungwe la PAC. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati likufufuza kampani ya Agricom yomwe akuiganizira kuti masunga matumba a simenti okwana 7,800 pa nthawi yomwe katundu akusowa pa nsika. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Brenda Bota wati zochita za kampani zikuphwanya malamulo. Agricom ndi imodzi mwa kampani zinayi zogulitsa simenti zomwe zapindula ndi thandizo la ndalama zakunja lokwana $1 million kuti zithandizire pa ntchito yogula zofunika pa malondawa. Pozindikira kuti mkunsikako simenti ikusowa, ife tatsegulira mlandu umenewo ndokugwirizana ndi malamulo section 51A ya Competition and Fair Trading Act yomwe imakaniza munthu wopanga malonda kumasunga katundu pamene munsika malonda akusowa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Competition and Fair Trading Commission a Brenda Bota. Mlembi wamkulu ku nduna za malonda Christina Zakeyo wati ogula tsopano ali ndi ufulu wokagula simentiyu komwe amusunga ku Magwero ku Lilongwe pa mtengo ovomerezeka wa 26,000 kwacha. Ngati boma inali ngati subsidy yoti tithandize anthu chifukwa chonena kuti tinachotsa zinthu zambiri pa boda, misonkho inachotsedwa pa boda. The expectation yathu ndiyonena kuti pasayembekeze wina aliyense kuti azitenga advantage situation imeneyi kuti azipanga zake zimene akufuna. Kampani ya Agricom sidayankhepo pa nkhaniyi. Mwana wa zaka zisanu ndi chimodzi Clever Gelsom wafa pomwe anthu ena asanu avulala potsatira ngozi ya galimoto yomwe yachitika lero m'boma la Ntchisi. Mkulu wa polisi m'boma ali Deputy Commissioner of Police ati Chiumbuzo wati ngozi yachitika pa msewu wa Ntchisi ndi Mponera. Iwo ati ngozi yachitika pomwe galimoto ya mtundu wa Toyota imene mwanayo ndi anthu ena asanu anakwera itagubuduzika pamene imafuna kudutsa galimoto lina la mtundu wa lole. Anthu amene amagwiritsa ntchito msewu wa Golomoti kupita ku Monkey Bay adandaula ndi kunyanyira kwa kukumbika kwa msewu. Mmodzi mwa oyendetsa njinga za moto Charles Moses wati msewu ndi chiopsezo chachikulu ku moyo wawo komanso anthu omwe amawanyamula. Iwo ati endetsa njinga ya moto auza Zodiac kuti momwe msewu ulili zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo. Foyo kumbika wa msewu munthu wamathawa kumasiya mbali yake mwakulotola mbali ya munthu wina. Nde pasaize kuti uthawa mbali yako umatheka kuti ubwera galimoto neso ukapala asafuna mbali yomweyo yolinga utsate malabu ino kuti utani udutsepo. Ndiye mongozi suti wasazindika kuti bwemo bwere chiyani ukuzindikira kuti mwina munthu wakudubwisika munthu wavulala. Ndiye msewu boda atufanyika za moto tudajolo kwambiri chafanya msewu chafanya ononga ya msewu. Koma mneneri wa bungwe la Roads Authority a Alice Chinthochi wati msewu uli chomwechi kutsatira kuthetsedwa kwa ntchito ya Millennium Challenge account. Tikakamba makipigolo moto msewu umodzi umene uli pa chikonzero choti ukonzedwanso komano pali mavuto osiyanasiyana amene anthu oyenda pa msewu akukumana nawo kotero kuti
pofuna kuchepetsa ena mwa mavuto amenewa padakali pano tayika contractor amene yamba ntchito yomata msewu umenewu kuchokera mbali ya Makidwe ndipo akhala kugwira ntchito imeneyi kufika mbali ya Golomoti. Zimenezi zikuchitika pongofuna kuchepetsa mavuto amenewa kuti kudikira kuti msewu umenewu umangidwenso. msewu umalumikizanso nyumba yachifumu ya Chikoko Bay komwe kumafikiranso mtsogoleri wa dziko lino. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac, tikumbusani mitu ya nkhani zisanapitirire. Dziko la Britain latsindika kuti lipitiriza kudzipereka pa ntchito yotukula maphunziro apamwamba a nzika za dziko lino. Mtsogoleri wa chipani cha PP ya Joyce Banda wayika ntchito yothetsa ulova komanso kubwezeretsa chuma mchimake ngati zinthu zomwe ayikepo chidwi chachikulu akalowa mboma. Bungwe la phaki ladzudzula zipani ku mchitidwe wochitirana za mtopola komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Mzamasewero bungwe la CAF latseka ndondomeko yolembetsa osewera mu mpikisano wake wa Champions League ndi Confederation Cup. Popitirira nkhanizi, boma la Britain lati lipitiriza kudzipereka pa ntchito yotukula maphunziro apamwamba a nzika za dziko lino. Wogwirizira udindo wa kazembe wa dzikolo kuno ku Malawi, Rebecca Fabrizi wayankhula izi lero pamwambo otsanzikana ndi ophunzira 23 amene alandira ma scholarship a Chevening ndi Commonwealth. Chiwerengerochi nchachikulu kwambiri poyerekeza ndi chambuyomu. Zambiri mulipotira Chisomo Chingwalu. Yemwe akugwirizira udindo wa kazembe wa boma la Britain, Rebecca Fabrizi, ati mwayi wa maphunzirowu ukutanthauza ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Iwo ati ophunzirawa akakatenga nzeru zina ku maphunziro komwe akupitaku adzakhala ndi kuthekera kotsekula makomo a chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la British Council Melody Singo ati cholinga cha maphunzirowa kwambiri ndi kuwathandiza kuti adzathe kupeza mayankho ku mavuto okhudza madera awo. Mlembi wamkulu mu ndona wa maphunziro apamwamba Dr. Levis Enea avomereza kuti ndondomeko ya maphunziroyi ndi nsanamira yabwino ku nzika za dziko lino. UK ndi abale kwambiri amene atithandizira kukonzanso ukadaulo umene udzathandizira kukwaniritsa masomphenya a dziko lino komanso kuwafunira zabwino iwo amene akupita komanso kuwalandira iwo amene akubwera ndi kuwauza kuti pamene abwera ndi ukadaulo osiyanasiyana akwaniritse ukadaulo pogwiritsa ntchito nonso pano mu zintchito zimene ena ali nazo kale, ena akhala kupeza zintchito kumene. Mmodzi mwa ophunzira omwe alandira mwayi wa maphunziro aulelewa, Dr. Isaac Iwombe, atsindika zakufunikira kwa maphunzirowa. Ndi zinthu chapatali kuti akutenge ngati Chevening scholarship iyi. So ndi kosi mwe ndikapanga timati digital health systems. So imeneyo ithandiza kuti ndikabwera will help kupanga innovate system yathu ya digital health Malawi. For Malawi kuno za digital health simawanga kwambiri. Mwazina ophunzirawa akukachita maphunziro a za sayansi, ulimi wa makono, za umoyo, utolankhani ndi zina molingana ndi masomphenya achitukuko apa dziko lonse SDGs. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe, ndine Chisomo Chingwalu. Ofisi ya mkulu ona za malo mboma la Mulanje yati kalembera wa malo amakolo yemwe ayambe posachedwapa athandizo chepetsa mikangano ya malo mbomali. Mkulu wa ofisi ya Dennis Banda wati ntchitoyi ikayamba anthu adzapatsidwa masetifiketi omwe adzithandizira podziwitsa mwini weniweni wa malo. Mtongana wathu Mulanje Freja Mandala Chibunda walemba ripotili. Mkulu ona za malo mboma la Mulanje Dennis Banda wati kalembera wa za malo achitika m'madera a gulupu a Juma amwe ihenda mulunguzi kwa mfumu yaikulu Juma. Iwo akuti kalemberayo athandiza kuthetsa mikangano yokhudza malo mbomali. Banda ati ntchito ikayamba anthu adzikhala ndi mwayi wokhala ndi kalata za umwini wa malo. Iwo ati ngakhale kuti lamulo la za malo amakolo linayamba kugwira ntchito zaka zingapo zapitazo, boma la Mulanje anali asanambe kuligwiritsa ntchito kamba kamavuto azachuma. Kumbali yake mfumu yaikulu Juma yomwe dera lake muchitikire ntchitoyi yayamikira khonso la bomalo kamba koganizira anthu ake. Lamulo la za malo amakolo analikhazikitsa chaka cha 2016 ndipo limapereka mwayi kwa anthu kuti akhale ndi umwini woyenera pa malo awo. Nkhani zachipembedzo omwe akonza mwambo okondwerera kubadwa kwa mneneri Muhammad yemwe asilamu amakhulupirira kuti ni mtumiki womaliza wa Mulungu ati zokonzekera mwambowu omwe uchitike ku Blantyre lachisanu lino zafika kumapeto. Mmodzi mwa omwe akukonza mwambowu omwe akutcha ziyala Sheikh Shafi Ahmed wati mwambowu udzayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka pa mzikiti wa Kanjedza kupita ku Mpingwe Sports Club. Sheikh Ahmad anayankhula ndi Kasimu Aubi.
Mwambo umenewu ndi mwambo umene chaka china chilichonse timakhala tikupangaza mwambo umenewu. Mwambo umenewu ndi wokumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam anabadwa mwezi wa Rabiul Awwal, mu miezi ya Kiislamu, pa 12 Rabiul Awwal. Ndiye yeyo anabwera pa dziko lino lapansi monga chisoni cha Mulungu kwa ife anthu komanso zolengedwa zina zonse. Ndiye ife pofuna kumuthokoza Mulungu chifukwa cha madaliso otipanga ife kukhala mwa osatira antumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, timakhala tikusangalalira kubwera kwake. Mu chaka chino mwambo umene uchitika mmene timachitira zaka zonse lachisanu limene likubwerali pa 5th September, ndipo uzayambira ku Kanjedza Masjid, uzakathera ku Mpingwi Sports Club. Anthu amene ayitanidwa kuti azapezeke pa mwambo umene ndi azibambo komanso anyamata. Ana amene ali ochepera zaka 80 sakuyenera kubwera pokhapokha ngati ali ndi munthu amene abwera naye wamkulu. Azimayinso sanayitanidwe ku mwambowu, choncho azimayi akhoza kusangalalira ali pa nyumba pawo, koma azibambo ndi amene akuyenereka kubwera ku mwambowu. Sheikh Shafi Muhammad. Mzamasewero, bungwe loyendetsa masewero ampira amiyendo mu Africa la CAF latseka ndondomeko yolembetsa osewera mu mpikisano wa Champions League ndi Confederation Cup, pomwe matimu awiri a dziko lino, Silver Strikers ndi Mighty Wanderers, apereka osewera awo. Olankhulapo za masewero a Christopher Njeula wati ngakhale kuti matimu asanagule osewera ambiri, komabe ali ndi matimu amphamvu omwe atha kuthandiza mu mpikisanowu. Bright Kanyama alemba ripoti ili. Pa 31 August 2025, bungwe loyendetsa masewero ampira amiyendo mu Africa la CAF latseka ndondomeko yolembetsa osewera pa matimu omwe asewere mu Champions League komanso Confederations Cup. Matimu onse amene akusewera mu mpikisanowu akhala akukangalika kulembetsa osewera awo, kuphatikizapo matimu awiri omwe ndi akuno ku Malawi, omwe ndi Silver Strikers komanso Mighty Wanderers. Pamene nsika ogula ndi kugulitsa osewera uli otsegula pakadali pano mdziko lino, matimu awiriwa sanasinthe kwenikweni, pamene timu ya Silver Strikers yabweretsa osewera kutsogolo Andrew Joseph kuchokera ku Chitipa United komanso mphunzitsi wake wakale Edson Kadenge Mafulirwa, pamene Wanderers yabweretsanso osewera kutsogolo Muhammad Sulumba yemwe asayina contract ya miyezi 7. Izi malinga ndoyankhulapo pa zamasewero a Christopher Njeula zikuonetsa kuti matimu awiriwa ndokhutira ndi mmene matimu awo alili. Anjeula ati ngakhale kuti matimu awiriwa amene akuonjezera osewera akukhulupirira kuti matimuwa ali ndi osewera amene atha kuwathandiza mu mipikisanoyi. Titha kumakhalabe ndi kachikayiko pang'ono kuti squad awo ndotani, pa palibe timu imene inaoneka kuti yabe strength, komabe kuyang'ana kuti ndi matimu amene amachita bwino kwambiri kumudzi kuno, komanso ndiye kuti a technical panel akhala pansi ndikuyang'ana matimu amene akusewera nawo ndikuchita understudy. Mwina anaona kunena kuti masquad awo ndokwanira bwino akhonza kuchita nawo mpikisano amopambana bwinobwino. Silver Strikers yomwe ndakatswiri a TNM Super League isewera ndi El Jeco Plus ya ku Madagascar pa 18 September, pamene Wanderers idzalandira Jwaneng Galaxy ya ku Botswana pa 19 September pa bwalo la Bingu ku Lilongwe, ndipo masewero ake achibwereza azachitika pa 26 September 2025 m'malo mwa Zodiac. Ndine Bright Kanyama. Apanso ndipo mtsiriziro wa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insomito yake. Mtsogoleri wa chipani cha PP ya Joyce Banda waika ntchito yothetsa ulova komanso kubwezeretsa chuma mchimake ngati zinthu zomwe ayikepo chidwi chachikulu akalowa mboma. Bungwe la PAC ladzudzula zipani kumchitidwe ochitirana zamtopola komanso kutengera lamulo m'manja mwawo. Dziko la Britain latsindika kuti lipitiriza kuzipereka pa ntchito yotukula maphunziro apamwamba nzika za dziko lino. Ndipo mzamasewero bungwe la CAF latseka ndondomeko olembetsa osewera mu mpikisano wa Champions League ndi Confederation Cup. Muna ndine Chansamoza Banda. Usiku wabwino ndipo khalani pomwepo kuti mumvereza nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi. Bwenzi losaona nyengo. Tiyembekeze nyengo ya mphepo ndiyo zizira pang'ono usiku uno, koma mmawa kudzakhala nyengo ya dzuwa ndi ya changululu. Masana tiyembekeze nyengo ya mphepo ya fumbi ya changululu ndi yotentha. Mphepo yamwera ipitirira ku ndi pa nyanja zathu zina, kotero onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja awapempha kukhala tcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi pofuna kupewa kutaya miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu nyengoyi ikuyembekezeka kufika mpaka pa 20 degrees Celsius usiku uno, ku Mangochi 18 degrees Celsius, ku Blantyre 16 degrees Celsius, ku Lilongwe 15 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 12 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera chakumvuma, ndipo pofika lachinayi tiyembekeze nyengo ya mphepo ya fumbi ya changululu komanso yotentha.
dzuwa likuyembekeza kutuluka 13 minutes to 6 kumzuzu ndi kulowa 20 minutes to 6 kulilongwe dzuwa lizatuluka 11 minutes to 6 ndipo likuyembekezeka kudzalowa 20 minutes to 6 pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kutuluka 13 minutes to 6 ndi kulowa 26 minutes to 6 zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno mzomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa madzulo abwino.